Malam tahun baru ingin barbeque ala restoran di rumah? Kini bisa dengan mudah pakai barbeque grill pan. Lagi ada promo cuci gudang spesial bulan ini. Saya mau obral barbeque grill pan diskon 50% plus potongan ongkir. Kalau Bunda beli produk ini di tempat lain harganya 200.000 loh. Grill pan ini memungkinkan Bunda menikmati sensasi barbeque berkualitas restoran tanpa harus keluar rumah. Cocok banget untuk malam tahun baruan sehingga praktis dan hemat. Memiliki distribusi panas yang merata sehingga makanan bisa matang dengan sempurna tanpa harus sering dibalik. Dilapisi bahan anti lengket sehingga sisa makanan tidak menempel dan lebih mudah dibersihkan setelah digunakan. Klik link di bawah untuk melihat detail produk dan klaim promo spesial karena stok di toko kami sangat terbatas.